Gose oringe okwarigania nkomanya aria agendererete gokoreka na aria agochia gokoreka, bakondoka Sultan, erieta riane Victor Noigwe Obang'ito gochakera amaye chigosoria omogoroba o rero korwa ase okoboria kwarure gochia ase eserekari anene eri ye county inse y'oborai bwaye omogabana Simba Arati okwo ogochakigwa kw'ebitaseni biogokinia ebirengo bi'engoyo anene bimanyekanete buna Talent Centers Ase orogongo rwa Gusii koreng'ana namabwatani aase ensemo y'engoyo, nigo batebire buna ebita chingongo ao nigo chiachakirie ebitaseni ebiga, ebio biakonyire ogokinia ebirengo bie chingoyo ne chigosori chinde ase chinsemo echio. Na igo koboria eserekari gose chiserekari ase chie chikaunti ase orogongo rwa Gusii anene Eserekari y'Ekaunti ya Nyamira naboigo eserekari y'Ekaunti ya Kisii kobwatera eng'ana ya ikoboko erio bakinie egosori y'enkoyo ne chigosori chinde. Andrew Mark Ongwae noyo okabeire omoaki enkoyo egiata bw'etimu ya Gor Mahia oyio ase bono ore omworokia gose omokocha bw'omopira bw'enkoyo tonyore engwana yaye. Sports Talents Academy ngokonyere sana oise korigereria buna ensemo ya Western Kenya. Western Kenya ntobwate St Peters Mumias eywo ere collaborated na FKF ere Centre of Excellence. Ntobwate chiabo St Anthony, ntobwate Kakamega, Kakamega High School noroche nebwate Green Commandos nabwo Green Commandos oise korigereria nabo basokirie abagosoria abange sana Kenya, Kakamega babo Dennis Oliech, babo Marcelo oyo ogoaka Sweden full back three Kenya bono iga, nebwate na abagosori babo Okumu oyo ore Genk bono iga. Abwo ne chiproduct chia chia Kakamega High School. Bono egento buna keria toise gochaka Kisii iga iga egento buna ekio omo omogavana Simba atebete ng'a totware centers of excellence ibere. Chiprimary ibere chikoba identified gose isato ng'a primary gete na primary gete na primary gete, abana baria best of the best bako bakochorwa kogenda buna aba bono bachorwa primary buna emepira yaakwa, barusigwa iga aria bairwe iga aria baba sponsored basoma chisukuru chiria chiprimary chiria bosa, bagoakanerwa. Ekero basomire iga aria naende ekero bagocha gokora onye class eight ba join chisecondary chiria for continuity, chisecondary chiria na chiria chisato chibwate centers of excellence. Noroche? Bono korwa iga abwo nabo okonyora ng'a ng'aki ekoba rahisi gokora ki? Kogendereria omopira o gusii naende nabo toraikere ebirengo bia igoro tobue torente.